ndayigwana ko cyane na mama desire sinigira numva nababwira ingorane ndiko ndacamo oya mama maze byinshi cyane byo ku buzima bw'iwanje nuko intavyazi rana nje n'ingorane nagenda cyane ndamubwira duke cyangwa two yiboneye ko yarazaho ndeje kundamusabye shaka byibonera ariko kumva ko nje namubwira ibibazo ndiko ndacana n'umenga yo capfa cakagira izindi ngorane rero nahisemo kubihorana ngirana nishinga intene azovyumvisha makuru nyene nabanda nayibonye nyene ko yakomeje kubikora nk'ubugome kuko urumva arabona ko ataciza camuzanye urabona na warasomye ama commentaire menshi y'abafana bavuga ko mitura mwase ibintu byinshi n'umuhemu nibiki afite kijya n'icyo yashaka ikintu cyo no kubwira ivyo je n'urya mugabo vyaraheze sinzi icyo ariko ararondera ahubwo gusa nyene ni kibi namaze kubitaka ari kibi ariko itsoke no umwana yankwa nyene ni wakura igihe kizogira imana nyene ndenga ahubwo ari wenyene yahemukiwe na mimi kare none abagabo nyene se bamuhenda akiri umwana okay hello abakunzi ba entertainment bakunzi bibiganiro byubaka iyi ni Fresh TV Desa 57 je muri kumwe nitwa Ndikuriyo Leonce de San hariko haravugwa byinshi muri no entertainment ya majana 257 ariyo mpamvu twahagurutse uno munsi twishikira kuri tele kugira tubahereze ibintu bimeze neza iyi ni nkuru iri kiravugwa aha ntituza kubatevya reka mukanya gatoya mubona abantu tugiye kuganira nabo behind the camera hari umusore w'umuhinga bita best umwe mu bantu bashaka gukorera ama image utopfa kubona ahandi hantu hose niwe tugiye kubana Ibaza yuko wewe basanzwe bakubuze wewe birashoboka iyo umuntu akubwiye ngo widondore mu buryo bwagutse widondora gute vuga izina ryanje yonyene aba widondeye mu buryo bwagutse okay nubwo navuze ngo barakuzi hashobora kuba hari abantu batakumenye canke bakabakuze no kwizina ritari ryo benshi banzi kuri Kentia na Mimi ariko amazina yanje yose ni Ndayishimiye Mihaye ego reka imbere ko twinjira mu bindi byinshi tubanze turamutse na n'umumama turi kumwe mama sa amakuru yanyu nameza kamenga mwatangaye twatangaye nyene batangajwe ni ikintu bwa mbere mugiye muri bino byuma by'abazungu ega byadutera ubwoba uno mukobwa ari ruhande zawe yavuze amazina mwebwe nubwo amariko namwe ijyanyu murivuze nibaza ko tacho byotwana mwidondore abantu bari kwadukurikirana hanyuma mama wanje ni mama wawe okay mama Thierry mama uremera yuko Mimi ari umukobwa wawe yego great ni byiza cyane nibaza yuko mama tukubonye tugukeneye wanashaka ahanini juno munsi nkeneye kuyaga na wewe ariko na Mimi turaza ducishamwo tugira ivyo tuyaga duhiriwe duhishije ko uri n'umuvyeyi wiwe nibaza ko byinshi biriko biravugwa hano hanze ushobora kuba ubizi ko ikintu kinini na cyane ko byinshi mu byagiye bivugwa na wewe ufise ibyo wivugiye mu biganiro kwagiye turabona hirya no hino yego ariko mama mise niyumvira nk'umuvyeyi hari byinshi uzi kuri Mimi na cyane ko ari Mimi ni umwana wa kangahe umwana wa kabiri ni kironda mfura niko bavyita gute mu girundi ciza n'ubuheta urashobora kutubwira muri make gato ukuntu umukobwa wawe yakutse oya nta byinshi mama dukeneye ko tuyaga nkaje nkakarero nkiri umwana mama twarayazambwira ko hari ukuntu nakuze nkubagana mbo sinagorana cyane ariko narakubagana ukuntu ariko nagera mu bantu bakuze nkagira udusoni n'abamfise isoni nkayo n'amateka makeya novuga mu bwana bwanje ubagize nka mama wanje yo kubwira nawe Mimi gute namba ko karuwa ntiyakubagana ahubwo nta nuko noje no bivuga umva n'ukuntu twaciye mu bihe bibi mbwa ntitwofise kubidondora ngo tubivuge yego oya
hama rero uyu mwana ashagira ingorane akiri muto rwose yarahinaga yarapfunika iyo byazananye ngo twongere tubibyukurure mugabo byagenze uko ashagenda kubaka ataragera aho kumbure turaza kuhagera mama ariko ni wa mwana yakugamburukira yego umwana yagira akabera ari umukobwa wumva iyo bagukora gute dukorwa tumutumye hirya no hino ukabona yuko agamburuka Mimi mere wawe wari umukumbuye cange murabana nenda mukumbuye nayo ntubana n'abarugo nanjye ndimo kujombo ariko Mimi ndi kubona uno munsi usa n'umuntu naguhera kuri umuntu ukunda kugumutwenga burakanye kiko tameze neza n'ibiki wakanzwe n'ibiri ko biravuga nibyankanze gusa nyine nibiryoshye gusa nibyankanze byarangoye kwakira ubwa mbere ariko ubu ni bon by the way mbere yuko twinjira aho hantu felicitation kwanza muri BMT Nibatini wa cinema muherutse gutwara igihembo gikomeye muri BMT twatwaye igihembo gisho y'umuntu turishimye cyane Imana yadutwengeje muri Fescab niho narindi sinigeze ndakubona kutaje gushigikira musaza wawe nimba ari musaza wawe Ahmed nari ngwaye batari banga wari urwaye iki nubu uracagwaye canke yari bunitende na Maria jaje kundaba mama tugaruke kuri ka kantu rero waruvuze ngo yahuye n'ikibazo birashika aja kubaka ataragera iyo uvuze kubaka umuntu ataragera mu mushatse kuvuga iki atakwiza imyaka yo kubaka ntirwa kwiza imyaka oya nukurera umwana ico gihe byagenze gute gamo ico gihe byagenze gute kungorera mu matiyazo Wewe nabikubwiye ntubaze byinshi je nabikubwiye gusa ko yagiye kubaka ataragera ivyo bizoba biri muri yantaye ubu ni wenyine azobyivugira ni ukuvuga Mimi uratekanya gushinga intara ega bizoba biri mu ntare iyo ntahe izoba ifatiye ku buzima bwawe nyene burimo n'ivyo bindi bintu kubera benshi bagiye babinsaba rero narabyumvire nsanga birakwiriye ndashaka cyane gushinga intahe Imana yankuye ivyo Imana yankoreye ni byinshi cyane nyene abantu barafite ubwoba ko mfite ibibazo byinshi yego pe nyene ndacyabirimo ariko hari ivyo Imana yakoze bikomeye cyane gusuka ivyo ndimo ariko Mimi sibanga hano hanze aha hari amajambo menshi ariko aravugwa ariko kandi menshi akabavuga n'ubundi kuri wewe ibintu navuga ko haba mu maso y'abarundi cyangwa abafana bagukurikirana nibaza ko no mu maso yawe bidasa neza niko navuga namba koko uko bivugwa ariko biri ibi bintu wabibonye kwanza barangira ama screenshot abantu benshi telefone yanje ubona kindi yacuzuye ndabibona bavyakiriye gute ngo nabivuze ubwa mbere byarangoye kwakira byarangoye cyane ariko namaze gutahura nyene ubu namaze kubyakira nyene ndavuga ati iyi nindi ntambara kandi yongeye kuza ntigeza kuyigwana kandi nkayigwana neza utinya ko canke wabyise intambara kubera ko ibyo bariko barakuvuga ari navyo canke nawe ufise n'ibindi uvuga ati aha no bivuga ko nuko barambeshe nabyise intambara kuko urumva urya muntu ariko aranyataka nimba warabikurikiranye neza umuntu abaje kugucafuza akaza namuvuga niki akaza nyene cyane gucafuza akazi nkora abari intambara abari umuntu nyene abari karandondera cyane niyo mpamvu nabyise intambara bakunzi ba Fresh TV nababwiye ko ahanini banashaka tuba dushaka kuyagana n'uno muvyeyi kumbure ko Mimi ashobora kugira ivyo avuze ntimuvyemere ariko kandi nk'umwe mu bantu bagiye bakurikirana bino bintu nari nababwiye ko nzobaronderera zino mpande kugira mumenye ibivugwa kuri ibi na cane ko murazi yuko ngo akari mikumwe gasosa mama hano hanze hari inkuru zivugwa harimo nawe nivyo wivugiye kuri TV yitwa Roy TV I'm sorry hari ikiganiro mwakoze uri kumwe n'umuntu yitwa Claude avuga yuko yoba ari umukwe wawe bimwe mu byo bavuga bishimikiye ku bintu bitatu
kimwe n'ikivuga yuko umukobwa wawe yataye abana akaja gukina film. Harimo n'ikindi kivuga yuko hano hanze aha agenda avuga yuko ari inkumi kandi ari umugore. Hakabamwe n'ikindi kivuga yuko yananiranye. Arico mbere nawe usa n'uwivugiye uvuga ngo twaramuhanuye umwanya munini. Jewe na papa wiwe. Oya twavuga ibya film. Mwavuga bijya bya film. Reka duhere ku cambere mama. Ese Mimi koko yaravuye mu rugo yararimwo atabana? Oya none yiruka mwaragenda. Sa? Oya niwe yagwikuyemo. Oya siwe yagwikuyemo yarirukamwe. Nukuvuga siwe yaruvuyemo ahubwo babana niwe yamwirukanye. Yego. Hanyuma izi nkuru bariko baravuga yuko yataye abana ziva kuki kuko uri karabivuga kwanza uwo Claude uramuzi? Yego ni mukwe wanje. Claude uramwemera nk'umukwe wawe. None nibubakanye. Nabuzukuru bariho. Aba bana bo bavuga barahari rega dushobora kuba hari abantu babonye mu gugasanga ni sibo. Oya nabana nabiwe babiri. Uyu babyanye ne kode bana babiri. Okay. None ga mama kugira aze kuvuga bijya bintu kuri televiziyo mbere nawe. Okay, nta kibazo. Twego tuvuga mama ati kugira arinda za gutanga ikiganiro nawe uzumuherekeje aje kuvuga yuko Mimi yataye abana akaza gukina film ibyo we yise nk'ingeso mbi. Wamuherekeje uje ngo muvuge kwahi kuri. Ndamuherekeje ndamukura he. Ariko byabonetse muri kumwe. Twari muhiri wiwe. Umbe ijebe yaba telefone ngo kuko mu kanyosha je ndaharire abana beshi. Bambwira ngo ningware z'abana ngo twitunganye. Nanje rero sinayinzi ko babandanye kubamenyesha makuru. Bugashitse ubwo nyene. Bajye nyene wabonye. Neza mbonyene shamara baratuye n'amakamera. Mana yanje ashirifata ku mutima ko nase kuvuga ndigese ndezagiza mugabo sinbyashimishije mbona babana be wanje ntabahamagaye ngoba abantu babiri nabo nyene bagiye babibona bapfuye kuvuga gusa mugabo ntibyabashimishije nabonye oya wifasandine wewe ntibyamusimishije n'ukuri yavuga ati namye ko ari ibyamenyesha amakuru sinazi yego urumva twe narinzi ko nje mu ngwane z'abana bonye babo nze nibaza ngo mbe bashara baragwaye cyangwa bagize jamana bihaje bije bamenyesha amakuru. None ga mama tukiri ngaho abantu barakeneye kumenya umuco neza na neza wewe uhaguruka ukaza aho bagusanze ninde yaguhamagaye ingutse? Ujya mukwe wanje. Ujya mukwe wawe niwe yakuza. Hanyuma umaze washikiye wiwe? Umaze gushikira wiwe yakubwiye gute ko mugiye gukora iki kugeza haje abanyamakuru babashira ko kamera mukora ikiganiro? Kimwe yatubwiye twabonye bashika. Ega nta mwanya munini washitse batashitse. Oya natwabaye dukisha ubwo nyene nabo basha barashika. N'amakamera. No akiguhamagara yakubwira ko uje gukora iki? Ngo mugwane z'abana. Nguje gutabara ibibazo byari bihari. Yego by'abana. Iyo nicyo cyakinzanye jewe genenze unyemesha makuru. Oya. Ariko rero bamaze gushika. Harimo amajambo nawe wavuze ubwawe. Uvuga ati je Mimi twaramuhanuye na se wiwe. Tumubuza kuja muri ibyo bintu by'amafilm. Ararahira. Kwari muhanuye ubwa mbere acyubatse. Ico gihe yaracubatse. Filime natanga gukora byose siyo narindi mama ngira byaye macanze gatoya kuko barigeze ku mutelefona nkuko nyina mubwira ngo izi filime ngo zitumye turugo ibintu byinshi ariko mama ngira byamucanze kuko sinigeze nkora filime niko bamubwiye ariko Jeff uzogendera filime zose natangiye gukina siyo narindi umugabo wiwe nyene avuga yuko yataye gukina atarage niko avuga je mbona nabyo nabo bashaka kumenya ukuri kuri ico diko bazogende barabe filime natangiye gukina siyo narindi filime ntakwanza filime ntabwo zikina muno mwaka 2020 injya ubuzima pfakazi shoyo umuntu zose ndatanga zikina muno mwaka. Ariko mama uzi ikintu gihari nico nakomeje kukubwira barinze babona uje nk'umuvyeyi
ukayifatikanya n'urya muntu kuvuga ibyo yari karavuga byafashwe nk'ukuri ariko ndiko ndumva imvugo uri kuravuga menga tuza kumva yuko menga mwarabeshe nawe urimo ubwo ntiwabeshwe wewe ahubwo jewe narabeshwe igituma icyambeshe sinzi ko nje kumamenyesha amakuru mugabo je sinabuze bibi sinabuze ko bisa bibondo yari yubatse kandi yoba yabuye mu nzu kubera imiti ego hari n'akantu wavuze yuko ngo umukobwa wawe ngo menga baranamuroze ngo ntakomeye neza mu mutwe nariko mimi tukaba tubona ari umuntu akomeye canke hari akandi kantu n'ubundi mwe muzi nk'abavyeyi kuri we abantu batazi nako nyene ngo bakamenye kugira bazomenye nuko baza baramufata oya ega ntagwaye ega none buryo umugore aturukwa mu rugo hari benshi baturubura bakiruka ega benshi barasara abagore kubera umuriko wo mu rugo utasaze naho n'Imana ubwitungiye mama nukuvuga yuko rero abantu bariko baravuga yuko mimi yataye abana ni kinyoma cambaye ubusa yarirukamwe mu rugo okay mimi tukugaruke ko gatoya wewe iyo umvise umuntu avuga yuko wataye abana unabihakana kandi uri umuvyeyi uvyakira gute mu mutima no ndamuha igihe kirasobanura ibintu neza kandi nta muntu muzima yovuga ivyo bintu ababivuga bose nibaza ko batabanje kwiyumvira neza nta muvyeyi kwihakana umwana umuvyeyi uba wamutwaye inda amezi 9 ukamuvyara wacuza kumwihakana wamaze kumuvyara cyangwa utamundi cyangwa utamutereye muri toilette dazi ni buhe buryo nari bwawe gutuma ko je nta mwana yamuvyaye ishushu ni gute nayo kwihakana umwana ko ivyo bintu birabaho ko oya ngora nje umuntu aba nta ngwara n'abandi aragize zisumbize abandi bagize zotuma nihakana umwana waje mani mareje kintu cece gano cy'abana musobe kivuga cyasohoka kubera umuntu afise ibikomere vyiwe mimi uradutunga no kuvuga ngo bino bintu tubikora kubw'inyungu z'abafana n'inyungu z'igihugu niyo mpamvu uko biba biri kose nubwo biba bibabaje dutegeza kubivuga cyane cyane kugira dutanga umuco abadukurikirana bamenye koko ibintu tubamwo ivyo ari byo niyo mpamvu tuba turiko turavuga ku bintu nk'ibi hanyuma iyo ugerageje kuraba abana bawe nimba bishika ukaza kubaramutsa kuko mu kiganiro Korode we yakoze yavuze yuko utigera uja no kubaraba uhora ubigerageza ho kavatire kuno munsi mbonane n'abana banje biba bimeze gute ako ndashaka kwishura iyo ngerageje kuza kumuraba aca ndondera kugira nyice igeze no kurugero kuko hozamwe ibintu byo kwica maze kubaraba ndamaze kubaraba 2 fois wande ndabasanga ku ishure mvuye kubaraba candonde yarandondeye hasi no hejuru kugira ngo angire nabi hamwe abantu bambwira ngo ube kure cyane uyundi munsi ndabasanga muri Sunday school kuri eglise hama mpeje kubaraba naho nyina ndodera ngo ngonge yaraso no kugonga umuntu yibaza ngo ni jewe ariko Imana irankinjisha so icyo yenda cishuye kirahetse icyo bibaye ngombwa ko ndacishura kubera ko yakuntu yavuze vya bintu birakomeye kabisa nta gikomeye kirimwo ibintu byose biroroshe kuko nta kiro kitabayeho buri kandi buri kintu cyose kiba ku muntu Imana bifise impamvu icyo kintu cyo kiramubako ngira Imana je nyana umwana nyine yakuranye n'abavyeyi imfina ikiro mbona nyemenga nta bintu birebire nubwo nye nkuko mu mavuzi twahuye n'ibibazo birebire bituma nyene ninjira mu zindi ngorane ariko jewe wambaza ishure ni wambaza ikaye ni karamu rero iyo nje ntigishwa sinari kumenya n'ubwenge bw'ubuzima sinari kumenya ivyo nabanze no munsi ntavyo mbanzi rero Imana yabikoze kugira ngo nigishe kandi kugira ngo incure buri inzahabu kugira ngo ibe inzahabu neza icishwa mu muriro rero nanje Imana yancishije mu muriro ikirancura neza ahandi ku musozo wo gucugwaga ya ikirancura neza kugira ngo ejo nzovemo umuntu muzima kandi ni impeza gucugwa nzovemo ndi kintu gikomeye nzovemo ndi umuntu vraiment ashobora gukomeza abandi ashobora guhagarara ashobora kubwira uyundi ngo komera donc nimpe nyuma ya bino nzoba ndi umuntu akomeye vraiment ashaka kuvira mu kimazi undi muntu
na cyane cyane ko usa n'umuntu yatangiye n'ubundi kubaka imitima y'abantu ubicishije mu marere. Bijya nyine impamvu nkunda filime nyine numva ko ibyo n'abasimu n'abamaze kwigishwa nkumva nobyigisha n'abandi. Rero nta nuko ndanatangura yaho sindatangura ariko niyo vision yanje niyo ntumbero yanje nkumva kuko si kenshi tuzoronka amapodium yo kuzoza turavuga iki kuvuga ubutumwa iki ariko filime biroshe cyane kugira ducishemo ubutumwa kugira bushikire benshi. Uyu akaba ari Kentia uzi cyane ku izina rya Kentia mu ishusho y'umuntu. Impamvu mba nsubiye no mu ishusho y'umuntu Mimi nuko hari n'ubundi inkuru zivuga yuko filime ishusho y'umuntu yoba iriko yandikwa ahanini ikinwa ku buzima bwawe. Urazi ko n'umugenzi wanje yanyandikiye telefone aranga ngo Mimi ngo genda kubaza ikibazo bari bazi ko naje nayanditse ngo uri kurakina ngo ku buzima bwawe ngo canke ndanga oya ngo nuko yanditse muri kumwe ca oya nukwikoza nta je nasanze histoire yanditse nta kintu na kimwe narinzi rero kiranyura no gukina kubera naje cyane naho n'amaso y'abantu benshi. Rero ni inspiration ya Amede yanditse mutane ari kumwe canke nawe uzuramuha ivyiyumviro kuko nkuko nabikubwiye abantu bavuga yuko urumva nayo ko nayivuze yuko mugenzo yavuze ati se bino bintu ko mengana ubuzima bwawe kandi nawe uremeze yuko bitari kure cyane y'ubuzima bwawe n'ubundi wagiye uracamo. Nuko ibindi biri kure cyane n'ubuzima nagenda camwo harimo byinshi cyane bihuriyemo ariko n'ukuri Amede ajabe ni histoire yiwe ni histoire yiwe niyo mpamvu yanyoroye gukina bivunye n'ivyo nagenda camwo. Amede twavuga yuko yeretswe Amede n'umuntu ryarerekwa agenda bizi agera yishurirwa bo uzobe filime zisakora ziba zirimo message itumbereye neza rero urya vraiment arahishurirwa. Mimi iyo uri kurabikina ubikina umeze nk'uwiyubaka canke n'ubundi bimera nk'ibigusonga ku mutima kubera babikwibutsa bimwe mu buzima waciyemo kandi numva yuko atari bwiza. Oya sinkira umuntu no kuganzwa n'ibikomere ahubwo ndiho kugira ngo nje hejuru y'ivyankomerekeje kuko nkibandanje kuganzwa n'ibikomere ntaho noshika rero ntaco biba bintwaye kuko n'ubundi narabiciyemo ni kahise ubundi noba ndabikina canke abikora nk'amateka. Muvyeyi turacari kumwe narimbonye menga wagiye. Mama hari ahantu uwo wise umukwe wawe avuga yuko Mimi yahemukiye umuryango. Yawuhemukiye gute? Yabivuze mu kiganiro kandi yari yicaye iruhande zawe nubwo ico gihe wowe utamuvuguruje ariko kumbure wanabivuze ati je nasa n'uwafashwe ku nguvu ariko kandi narabeshwe nsanga ndiko ndavuga ibyo ntategerezwa kuvuga. Ese Korodi yari karavuga yuko Mimi yahemukiye umuryango uba wumva ari karavuga ukuri canke bari karabesha? Oya ibiye ntazosoye kubibuka ko ntabyatsi. Yawuhemukiye gute? Wewe nikavuga. Oya. Ni nkuru zitarizo. Canke twovuga yuko aba bitumbereje kutari ko kugira bigira inguvu naho ubundi ahubwo ari wenyene yahemukiwe na Mimi. Kare. None abagabo nyene se bamuhenda. Akiri umwana. Okay. Mama urabona je ukuntu meze ndi umuntu nyene nagiye nigwana ko cyane na mama Desirenda sinigiye numva nababwira ingorane ndiko ndacamo. Oya mama maze byinshi cyane byo ku buzima bw'iwanje nuko intavyazi urana je n'ingorane zose nagenda cyane ndamubwira duke cyangwa two yiboneye ko yarazaho ndeje ko ndamusabye shaka byibonera ariko kumva ko nje namubwira ibibazo ndiko ndacana n'umenga yo capfa cakagira izindi ngorane rero nahisemo kubihora ngirana nishinga intene azovyumva nk'intahe kuko byinshi nagenda vyigumizamo nkomba tajenyene ko numva umenga sinomuhababura. Hari abantu yagiye agarukako akabavuga mu mazina harimo abitwa Baberi abitwa Basabasi akavuga ko baba bakoze ibidakorwa kugukoresha mu bikorwa byabo. Iki coco we wacakiriye gute? Oya nareke kuba cafuza nukuri bo rero byarambabaje cyane ko abantu nk'abaya bariko bararenganwa iki kubera abona two turakorana n'undi wose yobona two turakorana akabona ariko akarankoresha yiteguye no kumucafuza donc kugira ngo acike intege adeke ko niba bandi usanga avuga ati ndamubona ari mayibobo oro ati ndamubona ari mayibobo ndamubona ari karahangayika kubera aba yazi narakoze ikibi kanaka ndamubona ari hasi kwitape
ntibaza yuko imana nayo imana si umuntu yoshaka abeli na sabasi yoshaka kubaca intege bigashoboka muga uyu ndakavuga ati okay uje nditeguye dukore tugakora ahubwo bikarushiza kuba vyiza ko nta muntu ashaka kuzimya inyenyeri y'umuntu bo rero ndabahumuriza kandi ndabwira ngo bihangane burya nta mvura idahita ariko muri abo Mimi yavuze ati umugabo yitwa Amedemani Rakiza wewe nta ngorane arera ese wibaza ko bari ari ihe mpamvu avuga ati Amede ndamwizeye ariko Abeli sindamwizeye urazi impamvu avuga ko Abeli atamwizeye Abeli nuko twakoranye indirimbo yitwa uri byose hama acaramwataka vrema ndababara ndaricugiye niyo narindi hoho kuko iyo ndirimbo twayikoranye ntari kumwe nawe ariko kubera agahinda k'abana niki gufata nta kundi jereka nje kuraba abana iyo nindi histoire yindi Abeli acaramwataka rero aramutuka aragira iki ndababara umutima urangira vrema ariko Abeli nyene arahagarara nk'umuntu w'umugabo bo rero Abeli nukuri ararengana cyane ariko nta kibazo inyuma y'ibi ndazi yuko boje nabwira ngo bakomere tu kuko ndazi Abeli je aranzi dukoranye igihe kinini niwo muntu yonashingiye ntako niwo muntu twamaranye igihe kinini muri ibintu ni nawe yanzanye niwo muvyi wanje muri cinema pe kuko niwe yampoje na Sabasi niwe yampoje niwe yatumye menyana nabo bose natumye ninjira muri film rero Abeli impamvu yagumye amuvuga cyane nuko yaciye abana yaciye abandana kunkoresha acabandanya mwanka rero na Sabasi abana twabandanye turakorana niyo mpamvu na Sabasi ko yari yamutelefone yaramwihaniza none Mimi nta kindi ndamuzi urumva kuko twari tuzinanye bo rero bakavuga ati none umwana twomuhora iki twadukorana niyo mpamvu yabatunze intoki ariko byanka byakunda ikino kintu nibajije n'abandi ndazi bari batangiye kucibaza Mimi harimo n'akantu gasa nk'uko menga arafuha kuko mu bantu muri ko murakorana bino bikorwa harimo n'abakobwa benshi ariko nta mukobwa aravugwamo ko menga harimo akantu ko kugufuhira niyo mba karimwo ubwo ntiyo bayifuza yuko musubirana mugasubira muri bwa buzima n'ubundi mwabayemo kera ubuzima twabayemo kera urabuze ubwo buzima ntabwo nzi ariko nagiye numva bike mu byo mama yavuze nawe mu byo wavuze basi harimo ikintu cyuko mba umuntu mwabyaranye mwaranakundanye ntimwakundanye ntacyo ashaka kwishura muzabibona muzabimenye byose niba twarakodaje batakundanye ko abantu bose baje kurongo siko bakundanye hariho burya ingo nyinshi zubakiye ku bintu byinshi hari abantu baja mu ngo bakaja mu ngo ataruko donc amaprofi urumva nkaja kurongwa kubera umugabo yambonye ko afise amafaranga menshi akandongora kubera ico ataruko kubera urukundo rero burya abantu benshi bahuzwa na byinshi ariko urugo ruhujwe n'urukundo ntirusambuka icyo ndabikubwiye ariko urugo rwose rudahujwe n'urukundo ruba rwubakiye ku musenyi gutegeza gusambuka rero niyo mpamvu ico navuze ati sishaka cishura ariko wanacishuye uno munsi bivuze yuko uno munsi turamutse ibyo bamwe tubona ko menga ariko arafuha mugabo agamije yuko yokongera akagusubirana ukaba wiwe ni kuvuga akifuza yuko musubira mu rukundo nubwo wewe usa n'uvuga ko atanu ruhari ntiwo vyemera cyangwa uvuga tekera bicisha mu nzira itari nziza abicisha ku bandi bantu izi nzira ariko aracamwo kuza mu binyamakuru avuga agirane ese yo gutumbera uno munsi mukayaga akubwiye ati ndacagukunda nimba yarigeze kugukunda gucanye kuri kino mu bimenyesha makuru nyene nayibonye nyene ko yakomeje kubikora nk'ubugome kuko urumva arabona ko ataciza camuzanye urabona na warasomye amakomantere menshi y'abafana bavuga ko mitura mwase ibintu byinshi n'umuhemu nibiki afite kijya n'icyo yashaka bo rero gusa ibyo tuvyihoza nta kibazo Mimi aka kantu kavuga abantu bamenye ukuri benshi barategereje kumenya ano makuru kumbura iyo ntahe wavuze mu buryo bwiyaguye uzoyishinga ikindi gihe ariko kino kintu bakimenye oya cyane ryo nishura kuko mbo ikintu cyo womenya rega ntikarakora bijya kugira ngo ndondere ariko bikora nk'ubugome kugira abantu banyanye
ico rero aramutse abikoze kugira kurondere uwo mwitaba haye mani ikintu cyo nokubwira ivyo uje n'urya mugabo vyaraheze sinzi icyo ariko ararondera ahubwo gusa nyene ni kibi namaze kubitaka ari kibi ariko icoke nta umwana yankwa nyene ni wakura igihe kizogira imana nyene ndenganure bivuze yuko igihe ari coco inzira zose yocamwo zozo mutakwigera musubirana nk'umugore n'umugabo canke ivyo gukunda none nabwo arabizi ko vyaheze hanyuma iyo ugerageje kumusaba basi abana bawe canke nabo nyene warabamuhebeye arozi ko bigereka ariko aragira ngo nagira ngo n'umuntu yonkunda ngo yumvise ngo umuntu ngo dakunda sinzi umuntu yabimbwiye ngo abize umuntu dukundana ngo rero ngo ariko aragira ngo nagira umuntu ngo donke ngo anshafuze ngo nagira umwe yonkunda ariko ako kantu gasigura urukundo nagasinye ko urukundo ubwo no muntu ntagukunda ahubwo utamukunda tuvugisha ukuri imbeje zo kubonana na Diko akakubonana na Best agashavura aragukunda mama wowe ubyumva gute bino bintu aramukunda nyene aramukunda none ga mama nimba mukunda nk'abavyeyi mwagiye muba hagati ya bino bintu ubwo namwe ntimwohanura umukobwa wanyu aga oya none duhana umukobwa wacu gute nyamba uwo mugabo wiwe atamushaka umba uzavuga kumuhana waje ubwo umugabo niwe yoza gucura umugore je nibaza ko bamushaka mama kuko nimba wari kuradukurikirana oya je ndabyindege dabi iya urumva amubonanye n'uwundi musore cyangwa umugabo cakoma induru biri no mu byamubabaje kuko mu bantu yagiye agarukamwe n'ubundi harimo abantu b'igitsina gabo none ivyo ntumva yuko yoba bikoreshwa no kuvuga ngo nibandekera umugore nyene nikibi naza kumucura rero basi amucura kwana amucure amutahani wiwe yo hafacha yo bugamire Diko rero kwinjira mu byo ndagusaba jeje no bona umugabo aza gucura umugore mwese mubibone basi bazo babona yuko meme ari mubi aramusaje mwamumuha aramusaje mwamumuha agatumbera tumutunze yo two twibira ruguru n'abarino oya baba ayaje kumusaba ntamumesha mukuru mubajije nyene babiduhamagaye hariya namubaza ngo none nk'ubumenyi muje gusaba ikigongwe ngo burya bo mukimugeri muje mukimugeriye kera ngo mugabo muje sinza kumucura cyazi bikatari bo yijanye agasaba imbabazi Rumba umugabo gukunda aza gucura kandi uretse n'ivyo byo gucura niki ubwo warazi ko vyaheze Diko rega ko nagakintu wega ariko arabakina mu mutwe ubwo warazi ko vyaheze rero ni kwa kuntu Diko umuntu hari igihe umuntu aba ari nanje biracantangaza hari igihe umuntu aba ari yemeje kugukorera iki mu buzima bwawe aho uja hose iki akagukorera ikibi ntabone ntutere donc harimo na jalousie ntabone utera intambwe nimwe yo gushikana ku iterambere bati nzokora uko nshoboye kose ugira ndamubona ari hasi kuko hariho abantu bameze nk'uko nanje ndibiriko ndabibona umuntu jewe nta kibi ngenda mukorera nta kibi none ari kandondera kwiki none mimi yo bariyo mpamvu abivuze mwa kino gihe byitwa yuko inyenyeri yawe iri kiraka wa mugani hano hanze kubera ibikorwa byawe biriko biravuga none Diko ko haciye umwaka yaranyirukanye kwikagiye kubivuga icyo ni kibazo umuntu wese yagomba kwibaza kwikagiye kubivuga kubera yabonye muguma mu poster bantu bagakomanta abantu benshi turamukunda mimi turamukunda nawe azerana no kumva umuntu yumva ngo arankunda aba yumva uwo muntu yo murondera hasi no hejuru kugira ngo atume donc anyanke ivyo vyagiye bakeshi kuri rya mugenzi wanje yacafuje waramonye yarabyumvise mu kiganiro ugiye amuzije nuko yavuze ngo arankunda aramurondera keshi aramwicarika ngo mwanke ngo urabona ko abantu bose bamwase ngo nawe mwanke aravuga ati je mimi mu misi tugendanye ahubwo sivye ko nabonye kumuhohotera nta kindi kintu nageze mbona mimi sishobora kumuheba acha niyo mpamvu yashahise ahitamo urya mukobwa yaciye amucafuza nako wanayibonye no mu kiganiro aramuvuga nabi kubera azirana n'ubunyene nawo mvuga neza warabata kurondera hasi no hejuru unovuga ngo mimi ndamukunda ho hayi Best akagano wavuga ko uramu nigaze kankoreko oya nundi ahita zokata nundi Best ahita zokata
nibaza yuko ibintu ko turavuga ni ibintu byumvikana kandi ko turatanga umuco ku barundi namba koko nawe ukeneye yuko bamenya mimi wanyawo sino yavuze ati ishusho y'umuntu yabaye ishusho y'umuntu nyene aturiya muntu yinyegeje nk'ibintu ibindi bintu byinshi ishusho y'umuntu nkuko nabivuze mu ishusho y'umuntu ngende ndiko ndakina burya mu muntu haragutse cyane atari nk'Imana nyene iguhishuriye indani mu muntu ikahaguhishurira biraguhegera ngo ushobore kumenya umuntu kuko umuntu aragutse cyane diko mimi sujya bumvise Claude ariko aravuga burya sujya diko aya mimi nimba bagomba kumenya mimi wanyawe reka igihe kizogenda kimubasobanurira kandi je nazisineye nisobanura mvuga ngo bikini ngo yarambeshe yagize sishaka jewe Imana yo mwijuru izonsobana kandi izomvugira kandi sindi ngaho ngo mvuge ngo yankoreye ibi nibi ivyo yakoze yarakoze kazima ndi muzima nibyo shimwe ngendana mimi mu binda guhora harimo ikintu avuga yuko ngo ugenda wiyita inkumi ngo kandi uri umugore hoba hari umuntu mwigeze kuyaga arakubaza ico kibazo hamumubwira ko uri inkumi kugira duce tuvuga yuko wabeshe uwo muntu azoze umuhe ikiganiro ivuge uwo muntu ndamubonye hago ndamukeneye kuko bige ibintu bundi byavuye he ubwo ntibikwiye kwadi uyabikuye uwawe ahubwo kuya kuna zuramposting oya ariko nta bintu nk'ibyo je nigeze mvuga warandika ngo inkumi mimi ngo ivyitwa ega nikajya kamubaba none akeneye tukite umukecuru kandi tubona ukirimo baba muzoge bati umukecuru ariko aravyitwa zanyene abantu bavuira abandi abantu bafite inziga abandi nubwo kose bararuje kandi kose wa mugani ni ngombwa aho uciye hose ngo ugende upipira ngo burya je ntimwibaze ngo ndi nkome ngo ndebe ne canke ngo nambari impeta ndi kumwe n'umugabo dabo akakantu rero kana bizagavuga ngo nashe ngo natanguye kuyitanga ngo nace ndayita je ndarinze yarinze nyirukana ta metafise uruko uravyo ega wenda kubwira ibintu vy'Imana hari ukuntu yomeze kandi yage ubuza gushabura tagata rero ngana n'imisi ngaya nayimaranye itakara ngati guri yindi hari abantu usanga ko barandesha iki bimproteje akanka kuyigura ndavuga ati nakaye ndiko ndayambara ntabishaka ko mu mutima wage bugenda kubwira umutima niwo ukubwira icyo ukumva ko ibintu ndimo vraiment ni ivy'Imana ibintu ndimo si ivy'Imana ukavyumva mwonye narumva ko ibintu ndimo vraiment atari kibanza ciwanje rero ubundi utavuze ko mfise abana none wandika ko ndi nkumi none abiguhore ukabana ndafise ariko nta n'umugabo ufise kandi umunsi nafise umugabo muzabana wow mimi uvuza ko kantu gatuma niyumvira ikindi kintu wa mugani baba bivuga ureze kandi ntawo kwirengagiza yuko nyene hari ukundi kuntu menga byogenda uno munsi bivuze ko uno munsi woza akurondera agamije ico kintu wamwakira neni cha ntankoze cha none diko nenzopfuku ega sinzopfuku oya kamemeje nkiri umwana narumva afise indoto yo kubaka urugo rwiza vraiment numva ngira umuryango ntunga abantu ngira urugo rwiza ariko ayo mahirwe nta nigeze ngira rero ubwo ntaragira ndajasenga kandi umva Imana idufitiye byinshi cyane mu kiganza cyayo kandi binezeza imitima yacu ndabizi neza ko Imana izongira neza pe icyo ndakizi neza rero kongirira neza harimo no kuzomura urugo rwiza mimi ndaro kwipfurije nuko indaro kwiye je sinavuga ngo hariko navuga ngo hari akantu bavuze kambabaje ngo abakinyi ba filime ntibubaka je akanda cyako zoga kozo ubakera uko ukantuze ubakana n'umukinyi wa filime ayaza baramahitamo yanje nima nzo kubagana n'umukinyi wa filime nima nazo kubakana n'umukinyi wa filime ariko jewe pe je ndifuza kuzogira urugo rwiza nico kintu narasengera kuko burya urugo niteka urugo nagateka diko pe urugo nagateka biragushinge ne kuri kumwe n'umugabo wawe agukunda nawe mukunda kumwe n'abana vraiment nyene numva mbenga ibintu biryoshe mimi nimba atari banga nk'umuntu yaciye mu buzima bw'urukundo n'ubundi busa n'ubutamuryoheye urakeneye no munsi
umuntu asa n'ukosora ya makosa yabaye muri kahise nimba atari banga bifuza kubana n'umusore ameze gute iyo ni viyanje tubwire nka bibiri ndazi ni byinshi ibintu basi niba bivuga ati ibi bintu bibiri vraiment aramutse avyujuje uwo muntu ashobora hari mudekirive ntaco mwo bikeye nkubwire umuntu nkunda nyene n'uwo nkunda uzomubona igihe nikigera nabone kuzomubona cyane nimba hari uzomubona diko sindi hana sindi mimi nta myaka ibiri isigaye cyangwa umwaka bivanye no kwizera kw'iwanje bivanye n'ico waravuganye n'Imana nta mwaka umwe cyangwa ibiri isigaye utaramenya ukuri kose kwa mimi ka utaramenya byose nyene nimba ari n'uwo muntu bati umuntu ugunda ameze guzamenye reka mbe ndandika itarike nzoguhinyutsa mugase ndaguteza iminsi oya ndiwontega iminsi kuko abayoborwa n'Imana nibo bana b'Imana ariko je nguhaye inyuma y'imyaka ibiri mama twitege gutaha ubukwe bumeze neza abana ba mama ari hano mama ko komenga nikamuryohera ako ka ndifuza ko Imana izoza kuko bagiye nyene barababaye cyane kurumva umwana wawe nawe uri ufise umwana kagenda agira ibibazo urumva kagenda akomeretswa kagenda wibaza ngo nanje ngiye kuronka umugisha ngiye kuronka umukwe ariko asanga muri kara kumva ngo umwana agira apfe urumva iyo nimibabara abavyeyi bafise banje ariko ndabasengera ndifuza ko Imana izobahoza kandi nuko ndabisengera cyane bafise inyota yuko Imana yohoza abavyeyi banje nanje usibye ko izotangura guhoza jewe hama ikabahoza icyo kintu ndacifuza sinzofe ntakibonye ko bafise agahinda ka jewe. God bless you. Mama nigiki wifuriza umukobwa wawe mbere yuko turangitse? Ndamwifuriza ko Imana yo mukiza. Aragwaye? Gukiza ni kurwara gusa. Abo mukire azaragenda nyanyagiza amafaranga mwibarabara. Oya sikunyabagiye. Oya, muteze imbere base atunze abamwifuza kuguma mwibarabara hama kuri ca kintu twamaze kumanya tuvuga kijanye n'urugo yego ngira mwipuriza n'ukuri mwana wanje no kuvuga yibagirwe bijya vyahise tumubone mu bundi buzima yibagire byose atagwe bishasha hanyuma mama gira akajambo rero ubwiye abarundi kuri kiya kibazo n'ubundi twariko bamenye iki umuco wa nyawe ikintu bakwiye kumenya bafata iki bijye bamubesheye ikintu no bivuga ko ubwo n'umuntu abivuga nareke kubivuga ankure ku mwana w'iwanje ariko kumwambika urugo avuga ibindi muke byo kuza kumucakuza mu bantu bose ku mateleviziyo mamenyesha makuru yose akaza kumucakuza oya nabihebe ni mu muhakanira bihebe bijya sibyo bitera umuti oya bijya sibyo bitera umuti kandi nta muntu burya yo kwaha ngo nukubera ngo yumvise ibintu bibi urazi ko ari n'umuntu agukunda kubera yumvise ibintu bibi uri kuracamo akumva yo gukunda gusa akumva kwereka urukundo yana jenga muri kino gending nk'umuntu banaziko anankunda nananirefone mimi ndawukunda kandi ukomere be strong vraiment ndanabashimiye cyane abakunzi bandi benshi baranyandikira bakankomeza mimi wihangane kubera vugwa kubiriko birakubako wihangane ukomere hagati ntababwa ati mwebwe ntimuceceke gusa je ndakomeye kandi ntangorane nimwe fise Imana yanje izompa gutsinda kandi uko ndabashimiye cyane abanyandikiye bose nabo ntabanzi nkaza barabarantelefone n'abanyibagiye bararantelefone ndabashimiye cyane kandi ndakomeye kuko ivy'Imana imaze kuncishamwo vyinshi nivyo bikorera gutuma nkomera no mu gihe nk'iki bemeye akajambo kamwe canke tubiri ku bakunzi b'ibikorwa byawe ku bakunzi ba Fresh TV ariko kandi ushira ko n'ijambo ryo kurangiza risa no gutanga umuco wa nyuma kubiriko biravugwa hano hanze icyambere ndabashimiye cyane mwebwe nyene mwatugendeye twitwa Fresh TV 257 shasha iyo Fresh TV ndayishimiye cyane ndayishimiye cyane cyane ko mbanzi neza katarusaku
barubagenza kuko hari abantu benshi bakurondera bashaka kugushakamo amajambo bashaka kugira iki ariko wabyumvise nta majambo mfise yo kuvuga ku bintu ko biravugwa ntayo mfise icyo nashatse gusa kuvuga nicyo kuvuga ngo cyo gutabana icyo kintu ntigishoboka kandi ntikigeze kiba kandi kizigera kinabaho gusa n'ubuzima n'ibintu bibi nyene bariko barashikira umuntu donc nta ataburenganzira byo kubaramutsa iki ntibamenye ingorane uhura nazo ibintu nk'ivyo ariko nabahumuriza cyane yuko bigiye ibintu atari ivyo cyane abafana banje banyase nkarataba narabiyaganye nahe nigize ngo nikaje ngo narihakanya abana nukuri izo bintu ni babireke kandi banavyihoze cyane vraiment babireke ikintu nashobora gusa nkurangiza mvuga nukuri bazomenya ukuri kwa byose kandi kubona Imana ibiyabiretse bikaja habona ntawuzi impamvu hari gihe byo bari bigomba kuduza kandi nawo menya impamvu so rero bagende vraiment bakomere twibandanize na film ishusho y'umuntu nibazogaruka dazi ariko naravuye byaraheze ariko abandi bari nyuma yanje ko barabikora neza bareke ujya muntu nuwaje gusambura filme y'u Burundi yaje kuyisambura urasivye ko nanje yaje kunsambura kuko hari gihe waje kusambura ariko na filme yarayikoze kuko yitwaje filme rero barabe neza babafana bacu baje kugira ngo donc nibagira muri filme abandi bankunda abantu benshi naje marabandi ngo nakunze ngo ishoye umuntu ngo kubera mimi ngo none ngo nyine nkabona vraiment ko babaye nukuri muhumure cyane bijya byaje kugira ngo urazi ko abantu abasinyene biterambere bama babayeho aje kubera ifilime y'umuntu rero ahubwo twibandanize n'agafilme Mimi tugushimira cyane tukwifuriza n'ibikorwa byiza merci beaucoup mama mwakoze kutwitaba kuri Fresh TV 257 murakoze mugira umugisha yego namwe